Abeg, abeg, abeg. Let's be serious. Ojo, abeg. What you go do? Abeg. Why go carry this one? Na him dey touch me. Na that one na just dey touch me pass. Make you think na, because as you see me now, I no fit think of anything, eh? Except Ada. So make you think. Na wetin you go talk? Say make I help you. Okay. Now, if we go do now, we go dey do some jobs like this, odd job for people. Carry ass, piam, dey tear wood. Or even if we go do agbero, Me and you. Wash it. Wait, me and you. As we go do agbero, wash it. You no get work. I wan go learn conductor. Go become driver. This one wey dey talk, na dey vex me pass. Ah, see, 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 see.